Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán perecanir vidiyo deikkó né hoó zani. Ónora zará deikkó, taráttu ótoi goijjé siyan. Uggúa mora manúic, mori giyói de manúic. Aijjó duniyair honó duniyair mazé mora maincóre maijjé de héndilla bicí hom. Mani mori giyói, kiyá íbaye kissú nosiné, miskin ói zagói. Ziyata táite zodi híbare mara dóra goré, tóile kissú moza aiyé, tui fólana zagat eén goijjós de eén hoi gúca uggúa maille, kuf uggúa maille moza táke. Híbaye duk far guzorer, tóile añáráttu ekkán moza aiyé. Uggúa mora, mora uggúare át théng bañdí, mora uggúare át théng bañdí, íba sotororé algai, híbare sotorganoré duniyaire dahái, híbar goddana haçi doódde uggúa mora maincóre át théng bañdíyoré. Ekto ki tuáñra mora túdda híbare dhooror? Ekto ki tuáñra mora túdda híbare dhooror? Át théng bañdíyoré uggúa de murda híbare gola haçi doódde. Zodi ekkána loittó, óitan de ki ziyata asé, ítarattu maredde, ítarattu moza aiyér. Ducmone marer híbare, híbar ducmon ziín asé iín eén hoitám. Híbar ducmon mani ARSAre dei no fare de hítarare. Kiyá íba ARSAr dui lombor manúic, dui tin lomboror mazé ham goijjé de dhutiya hoilé sóiyi. Tóile héndilla uggúa maincóre maribó hone? Híbar opposite group, híbar opposite zará asé taráre. Noóile de hono maron. Bakiyó uggúa mora maincóre. Duniyair mazé añára eto dhoilla vidiyo bekkúne saiyó de óibo, bicí vidiyo saiyí. Vidiyo hoilé mora ziyatar vidiyo eriya. Mora maincóre maijjé de no dekí honodin honomikká, mora maincóre de maijjé. Endilla honomikká dahá no za. Bicí hom. Hom hoódde nozorot udda no fore. Ekkán kaháwotot fúnidde, Bogdator mazé uggúa maiyafuare, ek zenákure maiyafuare hoborottú neelaiyóre zená goríbollai kucíc gorér hoódduwa, foóila kaháni yían ni fúnilam de, hoborottú neelai. Ar uggúa kaháni yían mora maincóre bañdíyoré gola haçedde yían. Yían fúnilam de. Subhanallah. Asolor mazé híbaye, zebá de asé, bicí bálai goijjíl, koumor honókkantu bicí, koumor maa bafor óile kermos goijjé, noóile honókkantu koumor dindari ham goijjé. Híba moribar ottór mazé dó cóhid óiyoré mori farer, cóhid ói farer. Kiyá? Honikiye maijjé en hoódde yían. Honikiye maijjé né, íba cóhid óiye. Íbar nizor súri nize háiye de no. Íbare honikiye maijjé de, íba cóhid óiye de. Zibáye maribó marok. Allaye híbar dua honókkantu bála ham goijjé de híyanor jugaiyé, bodola jugaiyé, bodola diyé íbare. Héndilla. Kiyá moot hoóde íba uite marok, híte marok, híte marok, híte marok, zora borabor muúmikká zaiyóre no moribó, e zora ficcá zaiyóre no moribó. Moribar thaim aiccé moribó, Kuranor hotá. Tóile héndilla óiye de óile, héndilla ekkán thaimor mazé íbare híbar ducmon zará asé, Rohingyar thaimot íbare íbaye ze gurufor mazé accíl, híbar uldha zetará asé, hítara dóriyoré, morat mazé bañdíyoré de, ziyañtat de zará maijjé, maijjé, ocubida nai, ziyañtattí moró fán maijjé to, mori giyói. Morat mazé vidiyo guri guri haittíl diya, gola haçi dil de, morat mazé dhoraiyóre, bañdí tandiyóre, cóhid. Allaye íbaye nek kam goijjé de, nek kam yíanor bodola. Cóhid yían. Honókkantu goijjé. Noóile endila moribár cót mazé cóhid óibolla fottí zonor nosíbe nodóre. Fottí zonor nosibe no dóre. Ar héndila hodún maiyotor uddar ham no goré de hodún maincé zodi zattiyare faida dibo en hoódde óile, faida gorí dibo en hoódde óile, biccác hoddúr aiyé yían onora goró, cótot mazé no foré. 01, 0%, 0%, 1%. Hodún? 1000or mazé 1% biccác no lage, cótot mazé 1% no, 1000ot. Kiyá ine murdar udda no sarer. Mori giyói de cis íba, zibá manúic mori giyói, híbaye kessú no dekér, no fúner, morar mazé haçer de haç goi. Híbaye ki fúner né, dekér né, gorér no. Íba de foran giyói. Endila wottot mazé maiyot hoóde híbar gar hálot bekkúne zano, murda hoóde híbar. Kuffare foijjonto aijjó héndila murda loiyóre. Hádisor mazé kiccú kiccú fúna giyé, hóde darit dóriyóre manúic mori gilé goi, dari haçiyóre de asé, goddana haçi, darit dóri ikká ikká matare dulai dulai loito. Dari lamba accíl de, éilla kiccú kiccú hotá fúna gil. Hé zobana 1400 bosór baade aziya aiyóre morare haçi lodiya e Rohingya zate. Aró ítara koumoré faida dibo en hoódde. Mane añára koumoré azad gorídde, faida didde en hoódde, zará niki hít e Rohingya thaimodor ulda asé. Rohingya thaimodor ulda asé. En hoódde óile 1%, 1000%or mazé de hono 1% biccác de hono no lage. Keéngorí dibo? Hítara moutore no sarer de óile ziañtare ki saribo? Ar manúic ín 2100 bosór fán zodi nakamot táki giyói de óile, ín hoóñtte kamiyab óibo? 1937or lóta dóriyóre lagatar zodi 2021 fán manúic ín zodi nakam óiye de óile, híine kamiyab óiyore koumore faida hoóñtte dibo? Manúic híine, zará Rohingya thaimodor ulda, faida hoóñtte dibo? Hom bosór kamiyab óibo de ítara? Ei murda ya. Uggúa mora murdare haçiyóre kamiyab ódde. Kafer maro na. Kuffar ókkolor loi goró na. Bout hoboda ókkol asé endila. Hoboda hoóde íba sóiyo fúçai no fare. Insano cókaiyóre no há. Íba óilde hoboda. Hítara kissúye 1948or hotá hoibó, 62or hotá hoibó, 2016or hotá hoibó. 2012ot, 1994ot, 2012ot mazé Arkanore céc gorí félaiyé dé, hotá yían no hoó. Kiyá hoi faro né? Híyan hoilé yá de ítara no accíl, yá kiyá súmmana maijjé kuffar ókkole, yá kiyá súmmana maijjé. Yían hotá no ané. Hóde yían rakólo baade gán hoó hotá. Te yían no ané, yían no fúne, ítara no fúna maincóre. Lekin maincótte yían yad gorí rakón sa, hás gorí zará rifuzi óiye. 2 lákor uore manúic Bormar bútore rifuzi óiye de, hoóñtte 2012ot mazé. Hítarattú attalikka don sombottí loi, gór duar loiyóre mozbuti cóore noóre táito de manúic. Manúic híin rifuzi ottót mazé, ódde ottót kiyé no accíl de noní, honó guruf no accíl de noní. Hé sulat de guruf ibá accíl, iín accíl. Itará honó mikkáttú uggúa dhak maijjíl de asé né? Nói. Honó mikkáttú uggúa dhak maijjíl de nái. Haço keén hoi sai tákkil de. Maro keén hoi sai tákkil de. Aikkeppare ena marer, mere bungare ena marer. Mere bungare marer de na. Híntu abar zodi Mondur maincóre mare, hóde Mondu olaré ena marer, Busidongor maincóre maille hóde Busidongare ena marer, Battirgilla olaré, Battirgilla. Itarare marer, añárare no marer, añárare marer, tarare no marer. E surotor mazé giyói de. Ehón ziín asé, mora maincóre haçer, éçu dhoraiyóre, bandíyore. Manúic híine hé sulat mazé yó tará aiccíl de noné, híntu 1937 lóta boni kuwot banai banai aiyér de. Borma azad foijjonto kuwot banai banai aiyér de. Hoçé gil? Aziya uçíyore uggúa mora maincóre kub marodde. Át theng bandíyore, subhánallah. Tuáñra yó koumoré faida diba en hoódde. Uggúa ziañta manúic maro goi na. Uggúa ziañta manúic. maro. Híbattu marilé moza faiba. Kiyá? Íte guzoribó, tuzoribó, hínot mazé vidiyo goró, tóile tuáñttú ekká moza óibo. Ó bái, folana zagat eén goijjíli de, eén hoi uggúa maille moza ai. Ibá ki mora? Ze morare noódda gom gorí nosibiyó, gom gorí dúite túite gom gorí nosibiyó, murubbi ókkole dúibar somot saiyó, bicí deri noraikkó, moille mottor híbare giya tiya nogorí, deri nogorí, toratori hoborot di felaiyó. Íbar gaa norom, eén teén, boóut dhoilla hotá ókkol murubbi ókkole kissú hádis Kuran loiyóre miyai juwai hotá ókkol hoóde asé. Éilla uggúa mora manúicoré zudi kufai, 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 kufaiyóre hollattú ar híbar sotór haçi felor, sotór dakor, eén hoódde uggúa mora manúic, híbar tohóno kiccú noór. Gunári tuáñr ódde. Íbar kiccú noór. Híba giyói né Allarot, Allaye loi giyói né, thaim furai giyói, Allaye loi giyói, age edde fisé nái. Íbar kiccú nozar. Gunári tuáñr ódde. Ette ki tuáñr zibá arsár uldha asé, hítara mora maincór uddá eri node de yián koumor muúntu sóbut ói zargói. Hítara ziyañtaré ki faida dibou? Kiyá mora hóde íbaré kafer uddá kiccú nogoré, endila nogoré. Tuáñra híbaré héndila goró. Añáttu íballá fet furedde héen no, híba de cóhid ói giyói, kúci, be honó ekkán de ekkán bála ham goijjíl, Allar mazé híyanor bodola íbaré diyé, híba cóhid ói giyói. Ziyánor niyot accíl híyan ói giyói. Bar surot. Híba yían ói giyói. Íbattu ar hone marer, hone haçer, hín hone, amra mokka, mane deite gom no de cis yían. Zará niki koumor bútore uggúa añára human right or mazé ham gorídde. Human right or mazé añára de asé, practically ham gorídde, en hoi hoi hodún manúic duñjil de asé, duñredde asé. Ó human right ola, tuáñra human right ot ham goródde zará asó, hítarar part ot mazé iín goródde óile, haçi haçi mora maincóre haçódde óile, ó bi tuñí haçódde ítara ó musolman óiye de óile, human right ot ham goródde Ruáingar babote ó ítara ó zudi musolman óiye de óile, iín tuáñra dahái diyó de né goríbolla, ítare morar mazé kuçó. Allah, ajib karbar. Marogói, moot Allaye gorí fare de, añáráttu honó duk nái yíanor. Lekin cissán nozor bicí hóraf ói giyói de yían óiye de. Amra mokka deite gom no. Uggúa mora maincór uddá eri no dódde yían. Ó bi bañdíyore morat mazé dhoor ódde tare. Tare morat mazé dhoor ódde. Allah billah. Subhanallah, Allaye tar guná hotare maf gorí dók. Toi becók onora dua goró. Ó Rohingya báiyain ókkol, zará niki Rohingya thaimor mazé ahát goijjó asó, mootore dhoor niki, mootore dhoraiyó de óile tuáñra hoçé zaiba goi de yían hoi faro né? Mootore dhoor de óile, musolman hoó de íba, mootore dhoraiyó de óile tuáñra hoçé zaiba goi de yían Kurane hoór né, mootore no dhoraiyó. Gomor ottót, hórafor ottót, gúmot, setonot, moot 101 surgira age zai no fare, 1 sekend, 1 sekend fissé ai no fare, Kurane en hoó de óile. Hozorot Umar, Hozorot Umar zibá asé, ibá bicí bahádur. Ibá bahádur de hétolla, ibár baháduri hontí maincé follow goré saá. Ibá bóle kuffaror thalor mazé fús gorí gólé goi. Bec maincór thalot góli toluwar bisar cúru óiya. E dui sair 10 15 zon haçiyóre aizagói. Oinno sahaba ókkol asé de ítara bóle fusár goré, "Ya Umar, tuñí eén kuffaror thalot gólé goi tuáñttú dhor no lage?" Toi íba etokkonor mazé Kuran ayat uba foriyóre fúnaito. Allaye hoiyé de no fúno, Allaye Kuran ayat ibát hoiyé de yá. Tuáñr moot 1 minit, 1 sekend age zai no faribá, 1 sekend fore ói no faribá. Allaye zetonot maitto hoiyé, maribó, Allaye zetonot tuáñr ruh loi zaibó goi, hétonot tuáñr moot óibo de. Hóde hétolla añí no dhorai de. Kiyá? Allaye hoiyé de yar age keéngorí añáre loi zaibó, ar Allaye hoiyé de yar baade keéngorí añí táikkum. Hétolla Hozorot Ali, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur dase hádis ibare ar Kuranor ayatore í mozbut goríyore dóri táko. Honókkan cók nái yíanot mazé. Moot aiccé dé ottót moribá, basoni nái dé yían, honókkan cók nái. Hé tokkónor mazé de asé tuáñttí ki gorá foredde mootor agottí? Allar ma bekkúnore buzibálla toufik douk. Allaye koumor uore zará onjali diyé taráre laánot douk. Amin. Zará óbouk, íba zibá óbouk goi, ze óbouk goi. Koumor uore, zator uore, endila oinnaiyó fán, hórafi ham, honó buz loi kucíc goríyore, endila nuksankari zará asé, ze óbouk, Allaye híbare hálak gorí felouk. Zibáye koumoré nuksan goré, nuksan foóñsa íbare. Amin. Bekkúne amin hoó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.